ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯤꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯃꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯉꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯇꯝꯅ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 3ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 14 ꯁꯨꯔꯕ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯥꯍꯧꯕꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯨꯊꯦꯛ 3 ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯁꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯕꯗꯨ ꯏꯁꯪ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯂꯒ ꯉꯥꯗꯨ ꯂꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯕ ꯆꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡ 2 ꯀꯥꯔꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯀꯥꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯕꯨꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥ ꯀꯥꯞꯅꯕ ꯇꯦꯟ ꯃꯆꯩꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯤꯕ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯠꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯉꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯉꯥꯗꯨꯗ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯉꯥꯗꯨꯗ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯒꯦ꯫ ꯆꯍꯤ 5 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯀꯥꯞꯅꯕ ꯇꯦꯟꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ 3ꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯕ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯉꯥꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯃꯔꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯀꯤꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯒ ꯀꯪꯂꯤꯕ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯀꯥꯔꯒ ꯌꯨꯕꯤ ꯃꯍꯤ ꯈꯤꯇ ꯊꯛꯂꯒ ꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈꯪꯅꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯌꯨꯕꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯌꯨꯕꯤ ꯍꯦꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯌꯨꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯌꯨꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦꯡ ꯊꯤꯟꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯅꯦ ꯄꯤꯛꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯎꯋꯥ ꯎꯋꯥ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯉꯥꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯖꯥꯎꯗ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯞꯄꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯆꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯀꯩꯁꯤꯡ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯃꯤ 4-5 ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯥꯏ꯫ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕ, ꯑꯉꯧꯕ, ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯖꯦꯡꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯡꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇꯨ ꯌꯨꯕꯤ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇꯣ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ, ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ꯫ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨ ꯃꯣꯏ 3ꯅ ꯂꯩꯉꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯀꯥꯔꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯦ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯈꯣꯡꯌꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯊꯠ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯥꯏꯁꯤꯡ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯀꯥꯔꯛꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯊꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯣꯠꯄꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯌꯨꯕꯤꯁꯤ ꯍꯦꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏ 3ꯗ ꯌꯨꯕꯤ ꯍꯦꯛꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯀꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Konyangdo atay mayamdagi ka ama hena nga faba haibata natana maana farakpa nga ayamba mi amata faba ngamdaba yamna tangba nga oigali. Miyamna masak phawba udriba maming phawba tadriba nga oigali. Singkhugi sinphamsi nga pharaga nga kaklaga yonba nipa amani. Magi nga kaklaga yonbagi sinpham ase yamna chawkhre. Magi nga kaknaba mi chawnga hena thami. Nga hondo honjin tawnaba mi lising ama hena thami. Nga fanaba midi onthokna yamkhre magi. Leibak sida magi nga leidaba kaithil amata leite. Jingkhu hanbana magi masa matomtagi kaithildagi nongmada nga mon lising ama amuk yoli. Jingkhudu magi nga gi kaithil aduda laklaga nga kholakliba sing amadi nga kakliba sing aduda nofet tawna koina yenglaga magi matungda nuba khara inarakliba sing adugi ahal amada yamna ngakna. Ish, tada mangi. Asomdagi nga asawba ama mi marina thangtharakliba si asdi kari ngano tada. Nga asi aruba erolnungda phangba nga zawni bunga matongna namba nga makhal amani. Oh, asidi yengbada ai fawba tin yoli. Tada, ai nga asigi mahaw ai somta yengningi. Hoi bunga ai nahasingda thuna mag hairake mahaki nga asidi ai khoida amuk mamal yamna hongna yolakpani. Singkhudu ahal aduga loinana mafam aduda chaklen masa ama sinduna Singkhudu chakluk mapanda famlaga ngasagi ngadu phajana totlaga chakhom phajaba ama huklaga Singkhudu chak sana sana. Ish, mahaushide mayamda Singkhuna yare mayamsu chaba hobiro nupa amana sakhom ama huklaga. Ish, nga sigi mahaushidi top na kaino mo tawna hawreda. Mayamdo magi fangliba mahawdo hainaraklaba matung Singkhuna. Tada mangi, kari lekaidagi, karamba khuldagi nga asi lakhalakpano tada. Ai, mioi sing adu paw phawnaba pami tada. Mioi amakhaktani bungo, nga mi amakhakni. Mi amakhaktani haiba. Atuk sawba nga dubu mi amakhakna phabani haiba. Phare adudi mi thaw. Aduga mioi adu ikai khumnana inakta amukta puro. Aiga thuna amukta unanaba sinbiyu tada. Chak saramba naha ama yam thuna makhut hamdoklaga. Phani tada, nanaw hekta chachawraki. Ngaikho. Chak tudi chaba loisinko. Ngazaw faba nipadu konyangni nongmagi matungni konyangdu Singkhugi manakta famli. Singkhudu konyangi fajaraba masa mawudu yenglaga. Oh, isingda irupaga phabani haiba nangi nga ado. Adusu pungsa khuthek mari irupaga ising manungda nga adu tanaraga phabani haiba. Ado, ibani thabak punsidana haibunga. Aigishu irukpa haiba mi lei. Nga phajana phaba haibani masu. Maga nanga lamba paraga nga fabagi sinpham asigi thau puminnaro. Konyangdo fan awangbada famlaga makhongdu yalaga tapna. Ai wakhal khalakige khura. Nga dubu mahaw kamdobibagi khura. Sengna hairabada nangi nga do mahaw leman khradana. Laibag asi kaithel khuting maktagi nangi nga asigi apamba mamal pinaba hainaragli. Kana khangmano nang su nga asina punsili piba oiraklabadi. Mangina nakandagi isa konya nang ibungo Singkhu hanbana hairibasi yaro. Afaba mini mahaka sinpham punba haisei nahaki punsi afaba lambida chatpa hawraklabani. Konyangdu kaithel macha amada famna nga macha ama kakli thangna. Konyangdu nakanda nga yolibi mama aduda. Imagi apamba karino hairudana. Mama do famna mamangda thamliba nga macha sing aduda yenglaga sor sangda kamlaga. Hoi. Adubu nangi tawjariba nang khakna khangjariba nangna phariba nga adugi mafamdudi mida takthokhaningdi aidi. Nangi kuina irupa ngambagi laiwa mida haidokhaningdi. Sinpham munba haise khangdoklaga tanthorokpa haido adubuni. Hoima adu aigi sidi ima pungdagi yawjarapa mahausa lairimbi imagi khudolni magi matik mayai ima. Ibunga Singkhu hairiba mido yam lairana haurakpa siba kidaba mini. Siba kidaba mi haibase mi hatpa ngambaduni. Mamsilagle yumda changnaba tawrasi. Nga asembado insang oirisi numidangi. Yamna chawba moi mi chani muktongba hi ama
nga asoba hehek phafam ising ipak amada hizaudu thauri masa mau phaba chingkhugi nga mina ha ama yauri nipadu chingkhugi nga phaba singdagi nga phaba khwaidagi haiba mathongna leiba mini mamingna mapau kawi onthokna chawraba yamna mapangal kana holaga chatliba hizau adugi mamangda masaigu wangna thingatpa nga chabun cheli hi mamangda nga kaya amasu chongdana cheli konyangdu hi matonda lepaga ising maike yenglaga nga singadu da amu yengtharingai chingkhugi mi mapaudu makhwangda longmachin amakhak panba ama pairaga masam yam tena kaklaga narum takhalaga konyangdagi haifet wang chawrap hi matonda konyangi manakta changsilaklaga adudi ai kumba yarena konyangna isingse marip yamna luri da ising manungda dumli baini ne mapaudu isingda jomna ma songthaki hida tongliba mayamdu khubak wawa khurei mapawna isingda chongthakhiba aduda napa amana hidagi isingda yengtharaga is iyamba mapaw chongthakre iyamba mapaw chongthakre nga maningda tanakre nga maningda tanakre le nga amagi mamaida yalaga irukre iyamba mapaw ase mayamdu mapawna ngagi mamaida yalaga hidagi yamna lapna iroi khibado omsinduna khudombi thinduna lauraga yengnei konyangdu hi matonda lepaga mapawna nga asauba amada longna thilibadu yengli mapawna nga ama hatlaga ising mathakta thamlami mapawdu ising iyaida nga amagi mamaida kanna yalaga iya mamai se haidina ga sutawine adudi longsina nanangala sida lamaga khangra mi mari muksau sangba nga asauba ama mapawna longna thilaga hatpadu ubada mayamdo hi mathakta law khongdana chongnei konyang su nokfetongna yengli mapawna nga asauba ama amuk phakhibaduda napa ama konyangi manakta lepaga inaw konyang aikhoigi mapawna nga masing kaya yamna laina phakre mahaki nga khufa inawdi tamjaningai ni mane asumani yamba ahaiba adugu sintak loi kaunai hai aduga nga sisu yamna phajana chawri yamba aikhoigi mapawna phaba asiguma nga masing lising manga dagi tadna phakre aduga ngasi mana phariba nga asidi mamangdagi phaba nga dagi yamna chawba henkre hoi dada aina so adumna pautase dada itawna hatlaga thamnamba nga singse ising manungda loina lukhibana hanba tare hoi ai khangle noina ha khara isingda kumlaga nga masing yankhai humphumuk isingda tawraga lehori se noi thauri kirga loina amda chingkhalo nipa amana iyamba aikhoi ta mapawdi ising manungda nga anigi masai gupta yalaga lukhramale mapawgi di ising manunga se mayungumbane somda mapawdu ising manungda nga asauba anigi masai gupta longna lenglaga sor thinglaga pharami aduga nga anido longna yalaga ising mathakta zomlawna phawgalaklaga oh aidi phana lapna laklidana hi isidi yamna lapna leramle konyangdo aingonda khawdak charamlani mana nga ama phaba aina nga masing kaya phaba khawtakti charamgani ma aingonda moi mayam tongba hi zawadada mapawna phaba nga masing samamuk hapaga halakle hi manungda mapawna konyangda matawdi ngasai aina kumbaduda nga amadi phaba ngambra chang yeng hoba yabu pone tabu isingdo irei kale aigi budi khuloi thani aduna itawdi matam khara aigi tungilakho ahanbada aina tawba yengbikho hoi de ta yenglaga heirakadaba ngaktani namidangni hithang phamdani onthokna chawraba hithang phamdu maina pungan ngana thali mafam khuding hi asaubu masa masing chamaga yankhai muksu mai amamam yalaga torbanda thauri laklaga khamli isingda tawbagi nomli chingkhugi hithang phamaduda nga leiba lakpa mi chawga chatrukmu konyangna tongkhiba hidu halakpa ngairaga leirami hidu ising leiraida thausilakpaga nga lalonbi mayamda hupsinnare ngai haki matungni chingkhudu konyangi manakta sarup lepaga aina ngaibana nangi nga do aduga nangna halakpana khut hang halap yeng nangi nga leigadabagi ngaiba mi mayamasi aina dinga si soidana piranena matam loina thajaluraga khura itaw mapawna pharakliba nga sina mahut chinbikro ngasigi oinadi itawna nga phabada namit takre
Fare fare dudi. Sumai tawrasi. Noi ani puna chalanu. Ai nangi tokhaiba hi amaga mi kharaga piragi. Nangi ngami kangbu ama sema. Nangna lusinglaga chalu. Hoi, yengasi khura. Yengba nate ibungo. Aina piriba khudong sabase mi amada pak hekta piba nate. Mapau su sahi tara inakta leiraba matungda phangibani khudong sabase. Hi amagi lusingbo oiba haise. Nang aigi khut nama oiraba gumbani. Ai afaba mini. Aina nangi matam amadi na hai hatnaba wakhal khandauba mi nate. Adubo aigi sinfam asidi hena chakhotpa pame. Maduda nangna aigi mateng pang. Aingonda nangi thaudang sawi bungo. Ai mayamsi amta wari saruke. Hoi khura. Jingkhudu nga lawba lakpa mayam maraktuda changkhibaga konyangdu matomta. Si oiradi yare. Aigi hi ama pirati. Mapaudu magi mising aduga mayai kaba jinjak mahi manai sing thakmin chaminari mapauna. Nga ama pharga aigi tung inna hangi. Maadi ngasi aigi nga khufaduga nga zau mayam duga ubada. Magidu ikaidana ahal jingkhuda hi ama piyona haizalairamidana. Ha. Naha ama mapaugi wadu tana changlei aduga naha du famtharaga. Ado magi mi khara pini hairine ahal jingkhuna konyangi. Anauba mi laudorira kaudorira natraga aikhoigi maraktagi mi tangkhai khaidok kadorira khangdre. Nupa ahal ama hidak kol macha ama thangatlaga kut chinglaga. Maya pangba tausanda kem harun. Aidi aikhoigi silengdana dum leiba mi da suyetaba angam nga fanaba hena phawduna hena yole hena mamal phangle aikhoidi hena khusuman phangle mapawdu hidak ngaurab ahal aduna nganglibado mangaktunon thanomli konyangi hi mathaktani jingkhudu konyangda konyang simai tawrasi nangi anauba mi semgalasi nangna midu thiro noigi nareikai nakhundagi boirasu atai maphundagi boirasu nangi sumidi leiramnida isit minarakpa pa turel khongbanda kaida ngaga phaminarakpa ha hoi khura tinaba maru kharabudi lei hoi aduni thuri makhai nang ai sendongan lakadoribane konyang magi mi thiba haurami aduba nahadi kaya phanglamde chahi yankhai humphu mathaki ahal ngakta phanglamni konyang gi yumgi sumangdani konyang mama masan ahal singado chakawi bani masani pagi thabakta thawai hapnabagi damakta ahal naha kunthra muktani konyang gi ngami singado mayam du saksari konyang du saksari konyang na saksana sana mayam chakudi sari adubu sana nungai bu wari se sumsasiko bisakna afaba thabakni kaino ibungona selibase leibak amagi khwaidagi phawraba ngayonba nga lalonba mi amagi thabak tawba phangba kaisi aduna igidi oinadi hayengdagi hekto khongsala singai nupa ahal amana thabak lamjendi tanagum simiga adubu aikhoigi thabaksu chang tadaba maongda susi konyangi mamana tada aikhoigi di hingnaba senthok lambi phangba asikhaki mi napa sidagi ahenba asawram kaba ai masita singna pamjadi na saldi naha amana phagi tawri matang matamgi matung ina jagoi saba haiduni idomsa ihaidi haijeluraga sizinafam leitabase yam pamoi natra mayam konyangna aigidi ahal singa thabak punbana buhina luksing phangida moi mayam du noktana changtu staminarami ngasi ayu konyang amadi mapau moi anigi anaubu hi ani sangaba numitni adubu mapauna ngami masing yamba helabasu hidi chawba sangba chap manaba hi pirami jingkhuna adubu konyangi mi yamdabanina hi honbada awaba amadi mayoknagani haibasi konyangna khanglami jingkhuna konyang amadi mapaugi hi anidu lamtharami asauba ithak amagi iyaidani chawba sangba chap manaba hi anidu honbagi hi maningda tariba ising ipomgi mami mathakta atiya mathakta pairiba usik umai bina wangna inari makhoisu hidagi nga laklaga chanaba inari adubu konyangi hinadi maning oirap sona inari mapaugi mi amana hi maningda yenglaga iyamba mapau moigi hi ase ngai dina holeradi ngadi karum kandu phadu nipa amana sidi yaroi dei namu pa numiti kokton yorokle chaksu sadri nupa amana
Chak charaga kumsira adudi mayam. Nupa amana. Chak charadi tumnulakani. Mapauna. Phare phare. Moi tam nei nazaraklani. Aikhoi hana hongatlamlasi. Ho hi hon bai siri nausing. Hi mabangal kanna hongatpiro. Konyang bagi hi dani. Moi nipa kuntrado hi kana holi. Nupa naha amana hi hona. Moi gi hi sidi kanna hongakreni khura. Aikhoi ngai ba wadana tawri oiramni. Chawba sangba chap manaba hi amana mi chama yankhai na honba. Aduga amana mi kuntra na honmane. Ibungo konyang na lamtak pa lampu bani do. Konyang badu changli. Mayam do konyang bada yeng na hi do holi konyang na. Mayam haksang wabro. Ahal amana. Kamay taw ne khoi di ibungo. Moi di yam mamang thana hi si honkre. Hon sanukura sumay tawro si mayam. Hi se makharom dagi maning pang na mamay olasi. Anak pa mapam ama hek yenglaga nga faba horasi. Mayam do hoi hairaga konyang na tung inba isingi mafam amada hi do honjinki. Konyang na pusilakliba nga fafam si mi masa leifam mafam dudani. Hi do iyay da khamaga moy kuntrado hi maton da loy na lepaga. Ish! Mafam sidi kupazam ni he. Aduga ising sisu kullu amani he. Ay di nga ga lerang gadaba mandida. Konyang na. Aikhoi kuntra mathoigi nga kuntra farabadi yaraw na dromaya. Bizoy na. Nga kuntra iba. Ado ising sidi nga leba amata ude. Numidang fawbadi ngay bataripal. Numidang oirakpal nga singdo thulani. Phare. Aikhoi nang na haibat hazay da konyang ba. Moy singdo numitaba ngay rami. Saon badi mapawgi hikang bu adudi loire nga fabada. Hijaw dusu solap niglap tawre lum laure ising da holi. Adubu asoba nga di iyaw ramde. Mapawgi hi singkugi hitang pam torban yore. Nga leba mi chabul ama yom sinari adubu nga leba lakliba sing adudi mapaw na pharakliba nga adu amata pamlamde. Konyangi nga adu ni moy na ngay riba ase. Singkudu mapawgi manakta changlei. Konyang dili hauribra hamaba. Khadon madi aigi tungilak pangamdadana leihawrugum tawbadayne. Kamay tawni ay di adude. Mi mayam siga ibu. Migi thazaba loina manghallaga tawrabra. Aigi thabak loina soiba tare. Ibunga mo paw. Nang athopa tawraga. As nang na sungam loine. Singkhudu hi mathakta lepaga. Mayamda karigumba amata haijage ba. Mayamna hayeng phawbatang ngaibiro nga do. Karigino da ibungo konyangi nga do di yamna chawba nga oibanina. Hek phaba taray ba oidaba. Aruba soba isingda leiganba nga oibanina. Dak launa phaningba matamda phaba ngamdabagi awaba amasu leiba. Mapawdu haifet warawna. Kaino khadon. Aina farakliba nga si yonaba hotnaduna. Faraktriba nga oina yonbagi wa ngangbiriba duba. Hai, nga do. Noi ani idu yan sinaraga yonge tawbane. Mayan taduna pangangda ngangi nangsu. Ho, adu nga sayna hairi fadawba khatonsu. Aduni khadon. Konyang na faraktana nga kayang farak tawrige. Sung phabu farak loy nga amta. Chingkhuna mapawdu hi mayayda chingthoklaga tungmang haifet ka yenglaga. Mapaw, law, changsilo. Simay tawrasi. Karigumba aina hairiba nga do konyang na faraklabadi. Nangi nga singasi yonbada. Ngagi nga semba khara hapagane. Yolasi nangi nga do. Hoine, yaine khatuna dude. Mapawdu kubak anidu suru nairaga. Yam ngay ngamdana. As, konyang do nga do farakladi faranida. Aigi nga se loina amta thuna yongebo. Adu matam sidi thingzilene. Lakpa yarabani ni madu. Adune. Aduna nangna sumayna laukthoklo. Hauzik farakliba nga si yonbada. Ahawba nga do khara loina hapkani haina. Mapaw na hi mathaktagi amung lauri. Ngasi farakliba nga si ngasi laibibada mayamgi ahawba nga do lemna khara hapsagani. Nga laiba lakpa nupa amana. Yay kaino dude. Adudi mayam magi nga se loina leiraga hena hawba nga duna lemna phangbudu pamdro. Mapawgi wafam adu mayamda loina yanarami harawnarami. Mapawgi nga sing adu hidagi amata sithadana magi angamba sangda loina longnarami. Singkhusu sendong phajana leirami nga amata lemlamde. Adubu konyangdi hauzik fawba lakdri. Namidangni mapawgi nga laikhraba mi singdu konyang ngaibada ayamba loina tumnakre. Nongalamdaini chingkhudu uiri phamlaga ising ipak lomda yenglaga mamaida tongliba kangdu khubangna bak launa hek thabaga
मागी ही थांगफमदा हिजाव अमा तपना होंजलकपदु उरमी चिंखुदु ही अदुदा येंगलगा तपना हौगटलगा हिदुदा चंगसिलुबा मतमदा ही मथक्तगी अखोइगुम मी तरुक मुक चावबा मसा मरेंग ओंथोकना फजरबा मकोई खुदुक तरुक मखाई सांगना पानबा ngang ngangbang ngazaw ama hi mathagtagi kangphalom da laktana langthari adu singkhu gi manakta duplaw na tai chingkhu du khangpre khangi he is kurino sidi hi mathagtagi konyang na khura gi pamjabi nga du ni khura khaurang hai ba nga do ipal nga sing do loina langthabiro ipal na sidi mi mari manga na thangat pa ngammo he bo law nga amadi ai khoi taruk pai si hai Konyangi hizaw dagi khorang hairiba onthongna chaw sanglaba nga chahum chamri muk lak dana makhada huntharakpagi dup lawba makhol aduda nga leba lakpa singadu mikap khangthok thokne aduga konyangi hirom da loina yengnari singkhudi konyangbagi nga jaw singadu ubada mamit mana loina yumkhatkre he sidi mangna te na igise aidi hauredana konyang ni hi mathakdagi nga achauba ama thangalaga khura khura gi mai ngak lebani ko na sana hai mai ngak ko lai di ai di hau do redana nangi na pa na hai kana lei thangpak sadan arei ba sing puro adu nga sing sikak ba horo hai konyang law kum tharo nang khura na nang do thangalaga amuk ta chukke ai di mi pi nang thangat pa ngamoi hai nga kak pusing nga sing sikak ba horo ne noi bo ayuk ni mapau du mayum da tumlingai ahal ama hathu changlei hai mapau sidi mai sathi na chopya ba thabak ni ngarang ai khoina pharak pa nga sing du lem na loina haw khre ne konyang gi nga du na yolaga ai khoi gi nga ma za du na konyang gi nga du yon ba da lem na loina haw khre ne mapau du phuklang na hogalaga ma di kai digi kamai na nga pharak liba kamai na nate ma gi khorang hai ba nga du ni pharak liba se madu gi nga du di yamna luwa irol nung da leiba nga ne ado mana kamai tawdana pharak liba no sini loi par khaton chikhu gi manok jasi ai gi mai yon ba ai gi nga bu mi gi nga yon ba ha pa mapau du chingkhu ga sauna ba ya ba wa khara ngang na rami moi ani khara warau purau tawna badagi mapau du nga pha ba chatpa leplami aduna mapau gi kangbu su nga pha ba phajana haiba haibadu oida banina thabak lepagi phibam da lakle aduga somdana konyang gi nga adu yon bada chingkhu du sendong tangkhai hengalami chingkhu du maya du ulaga noktana ta laikre chingkhu du mapau dagi konyang ni hena chankre adubu mi apikpa lairibu mafam adugi ising imai adudi nongmu gi motpa sum henjilak lami somdana yubi zaba mi kangrup pari du yubi matonda napaga kamai tawni sidi tawsa khaurang hairi banga do asumna karaktrabani na ising asidi nongmu gi motpa sum henjilakle mahangna karakpa kumda mana phataba amotpa singasi loina chathok pi du na ising asi loina singdok pi bani lombana kanade yumda halasi taw ining thawga wa tanarubana fani moi ani ada yobi polang asauba ama puraga onthongna phajaraba moigi khul adada changlei moi ani du khulgi ning thawga unari aduga umangdana ning thawgi masan pi mali langliba do ning thawdu moi ani gi wa taraba matungda noi madu aingoda pawnga na pirak pa yadabra ising mathakta nga phaba hi soidana laklongani moi ubada ising irol nungda kumtharam lagani aduna moi bu amuk kaunaba thorang do tabani lombana is moi di mi yamna chawda ining thaw aduga moi thawriba hi du di ekhoi gumba lising yang khai muk tongbada hi do tangkhai amadung lemni pari do lombada mamitu langkhalaga yam ki na yengli ning thawna keshu dawroi ekhoi gi nga khorang adubu nga ksenaba sa amale mahakna ekhoi gi nga adu soidana nga ksenba laknaba ai sa du kawga tabani parina adudi kamaina kawdoriba moibung khonglaga kawgadabani khongi mi singda paujen chalo isingda kana amata kumganu haina ngasi namik kharani isingda kumlaga iroiba tawbiganu haina sa do kawdriba phawa hoi aduni ningthaw ekhoi paujel chalurage ado ki he sa do pariga lombaga kokugadu khulgi masana laba lambi fajaraba yum kai sing adugi marakta thungnaba law duna chali pari du langdran macha ama leiraga tabiu khulsigi kasin koyada leibiri basing ining thawgi bauje lakchari kanagum mamiwi amatana ining thawgi yathang laktriba phawba
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯊꯛꯇ ꯀꯨꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯀꯨꯀꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯣꯛꯅꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯒꯅꯤ ꯂꯣꯡꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯍꯟꯗꯧꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯟꯕꯤꯕ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯈꯨꯜꯗ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯀꯨꯀꯨꯅ ꯑꯣ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝ ꯇꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯗꯣ ꯑꯔꯨꯕ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯈꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯊꯔꯣꯏ ꯃꯀꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯀꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯗꯣ ꯊꯔꯣꯏ ꯃꯀꯨꯗꯨꯗ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯨꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯨꯕꯤ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯨꯀꯨꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯨꯜꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯁꯤ ꯃꯄꯥꯎꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯍꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯄꯥꯎꯅ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯒꯤ ꯍꯤꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯍꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯣꯔꯛꯎ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯈꯪꯗꯣꯔꯛꯑꯒꯦ ꯊꯤꯡꯊꯗꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯨꯅꯕ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ 30ꯗꯨꯒ ꯍꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯧꯔꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯂꯤꯍꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯨꯞꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯥꯗ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯀꯤꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯀꯥꯟ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯤꯗ ꯆꯤꯡꯈꯠꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯍꯦ ꯇꯥꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯇꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯃ ꯄꯥꯎꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯂꯒ ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯈꯧꯔꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯒꯦ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯔꯣꯜ ꯀꯪꯐꯝ ꯇꯨ ꯃꯨꯠ ꯃꯤꯠ ꯁꯣꯔ ꯀꯨ ꯇꯣꯡ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯆꯥꯗꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯐꯅ ꯂꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯉꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯁꯦ ꯉꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ ꯉꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯣ ꯈꯧꯔꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯥꯃꯁꯩ ꯑꯇꯦꯟꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯠꯄ ꯍꯧꯕꯒ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯃꯌꯥ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯉꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯩꯅꯣꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯃꯁꯩꯗꯨ ꯆꯦꯖꯠ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯏꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯥꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯦꯡꯉꯤ ꯁꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯈꯨꯜꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯁꯥꯗꯨ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯀꯥꯞꯊꯈꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯁꯨ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗ ꯆꯦꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯎꯝꯗꯧꯔꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯀꯦ ꯁꯥꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗ ꯖꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯝꯃꯛꯏ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯨꯡꯅ ꯏꯔꯣꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯁꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯁꯦ ꯌꯨꯝꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯅꯣ
Karino aina ngasi uriba kumhai ase khawrang hairiba nga sing asidi sa sigi matungda loina leiramlena nate nga sing asi sa sina kalliba haibadura oh nga sing sidi sa sigi matungda lotliba haido oidori maramdi sa sigi sanglaba mamai asina nga sing asi thattuna thamli Sado konyang do muna yenglaga onthokpa angakpa maikhum ama hangdorei sado wangang lei tabra taibang mi hi wangang ini saside hoine ai taibang miron ngangi ne nga singasi ising asigi nongpok torabanda khundariba khul amabu kallibani aina makhoina aibu chahi kungi matungda amuk kawbani mafum asida mioi singado hakchang yamna pikpa mioi phurupni adubu laibak thibadi chauraba ipak asida mioi bana thadarakpa amotpasing mafam sida loina tungsillaktuna amotpana pik thalale amotpana pik thanbadagi hairiba apikpa atangba mioi kanglupta awaba ama oirakadore hojik aduna amot akai sing adubu machinjak oina chariba khawrang hairiba nga sing ase nangna khatkano nga sing adu saduna nganglibadu tumin taraga kina iroi na lepli sadugi matungda konyang na ngakna angakpa isinggi taibang palniko ayna ngahan makai makhoibu hatuna tarit senja taliba asidi yamna soiraba lalaba haibadu oiriniko adude numit yungbi manbi sha karino numit yungbi haibadi ha taibang mi nahaka chap manaba kangphalgi samasa amale madubu haijabane masu aigumna chaw sangbra sangde dadubudi madi aigi kuning mukta sangi jabasu yamna hawe noi taibang mi she thibongdi haifet lawine ko ha phajadri adudi sanangso phare ai ngasidagi nga singasi halaroi ai kakhalage adubu hingbadi ludori ngasidagi aise hingbada luba haibadi karina nipa erolnungda wa ngangbang ngamlaba aduk matik mayai leibana hakna karigi amuk hingbada ludoribana hakna nga faraga nga yolaga hingba punsini ai adugine ina haijaribase nangna haininglido ai khangi atai nga di nang loina phajau chajau adubu nahak khawrang hairiba nga asimade ngasidagi fawa lepo ipaga sigi manungda nga amakhak leiri nga adu makoi chamaga tarani thoi panbane nga adu aingonda hena chawba sangba yamna henbana aina mabu mayoknaba ngamde aigumba taret muk chawi mananganda masaigup thangumna pali magi yet oida thawraba masaigup nipal pali yengo aigi thabakta sokliba ase magi masaigup na yan khibagini mana maya thawbanina ipak asigi nga ayamba loina chathораktuna mafam asi fawba yoksilaklabadi khawrang hairiba nga asi suloina chathokhragani aduga hena akiba amana nga adu yamna kuina hinglakpana mahaki masaigup ado aingodagi hena thawraba makhong makhut amamam loina olakpa yabagi oithokpa leirakli hojik nipa karigumba mana sa onkhrebadi jawraba leibak kaya samnariba ising ipak manung asida leiriba nga amata leiraroi mana chabada karina dasa nang phawba kidana chelaga aina madi aina kamaina mayok narudoino kiganu nang nga do sa ondri nahang na ai ubada aduk yongna kidraga nang na pharaga chaba ngamgadoriba nga adudi karigi kidoribano hoini chumminge dusu masu ngani ko phare ai karage yumda halage aduga nga do thengnaba ngambra haibdu yenglage phare hanjaro karigumba nang lambi khangdre hairagadi aina nangbu nga adugi mafam adu phawba pugani maramdi ai ubada akiba ka hena phawdaba nangna nga adu karigi thengnaba ngamloi hi mathaktani konyang na nga pharaktabadada moi kunthra do nungai naramdraba matung konyang na ising manungda thengnarakpa sa adugi wari lirubadagi ipalna yamkina yumda hanaba tawsida ibungo bijoina aduni konyang ba yumda thuna halausi 사도는 히에시 마용다 한데나 마카드기 아무 호가이럭드나 아이코이 로이나 루빠따레 아두나 한나바 톱시다 이범사나 사드기 헤나 사티방아도 여우부 여우부 말리다 거야 히시 이놈놈이다 누파 아마나 아이는 놈바니 마얌 아이는 히시 혼바 호보니 따다 건양나
Phare se mayam akhoi su matam kharadi yumda pothaba yai kaino mayam hi si honba horase yai phare mayam do yai phare hairaga hi do honba hawi konyang gi hi do ngasidi nga amata yaudana hi thangpham da halakle aduga ngasai makai hi da yaukhiba mapau gi mi adudi wari do mapau da masa pumba nikpa makai tamlami adubu mapau di khorang hairiba nga adu mana amuk phaba hawrage khankhre mapauna hi da nang yaure khangbagi konyang du nga phadana karapane aduga nang na aigi mi oibagi konyang na ai kibadagi nang se hi dagi phaba kibane adugi mana magi oidaba wari du moi masen michi khatnaraga nang ta na ba semjin chajalaga hauna liba wari ni ahal amana mani madumak oidori ni bungo mapa kanade konyang asi chingkhu dagi amuk ta tangthokina ba tawsi aikhoi punna lingjel manaraga mapauna ngasi konyang do nga amata pharak tabagi khadon chingkhu du maya mai hauna kamlongani aduna aikhoi masigi khudong sa ba si yam thuna lawgadawani konyang sunumi 15 ni thabak lepagi matam lawkhre haba aina khadon chingkhu dagi pau tare masigi manung asida aina konyang gi hisei mul horage adobo konyang di magi ising manungi wari du tabada chingkhu di kibana loikhrabani chingkhu du hi mathakta maton to phamlaga ai hi dong ba yade ai siba yatri ai hingki ga da bacha hi yang khai hena wali mapaugi angangda mapau du ising da kumlasu yamna lapna chattana ba haigi haibu magi angang amatta udine ibo mapau sunga phaba lepkhrabadi ai gi sinpham asi bera soidina karakani nga yo ni ngai leite aduna madi nga phaba kumasana ma ki danaba wari asi khanghandraga loire yam lapna di chathokanu nungsit akanba lei hairaga namit humni marini gi matongni mapau du magi hidu mi masa sing leiba ising ipak lomda hisau du honselei hidu ising torban da khamaga mapau du yabi pambi da ngakna yenglaga kurino masigi pambi side nupa amana khangde khoisu yamba kari uhaino haiba nupa amana adudi thang yalaga yengsira ha ta da ha nupa ama hoi mai hairamdana thang asauba ama pairaga yubi makhong amada kana chensinki aduga yubi pambi ama yanba hauki adubu mana yubi pambi yanlibadu pari hoidi marum amada yamna kina khulai amam pairaga yenglibani nupa dusu yubi pambi amada yam thuna napnaptana kakhatkhi mapauna chaba yaba poti oidorini mase ko amaru pambi asauba oidorini mase ko amaru asauba neba pali base nupa kunmuk yubi pambi du karaga nombada yubi pambi do tekpa su yaure thangna su yanba yaure yubi pambi do aduga yubi du khoklaga saba su yaunare yubi pambi do tekpa yanba horakpada da parina sidi kibadagi sum sarakle ai tien hekta kapageda kiku kuku monya popo yubi mathakta tongliba singsi tiena kapse totona hi si sum khul hutoksi mayum yokidanaba lao noi khara mana yubi mathakta ten kapo aikhoi kharna hi se makha ising changnaba hotokse noi amami kauruso ngai haki matong ni parigi khungi mi khunpak ama laklaga ten masa sing aduna mapau hoiromda maru masa pangkap ta kapselei mapau yauna moi mayam du ten maru masa na panbadagi question generingai yubi mathaktagi nupa amana laurai mi masa sing aduda khodombi thilaga mi masa moi mayam du hi mathakta loina songkhatnei aduga hi mathakta lotnei adubu moidi mi masa sing adu ubada sathina ngakre mapau du mi masa sing du ubada makhong du ten maru masa ama ani pana hi mathaktagi hi sidi angang nutina ai bo nga phawgi mahuta moi ama ani oina pharaga pukhibana phadoira ha kanade ai moi singa si ama ani pharaga yumda puraga usegi pon amada hapaga lambi kaithel da puraga yenghallaga jagoi salaga tare chenja tanbana yamne hena pharani sidi nupa amaga nupi amaga pharaga puraba aduga masa pokhallaga masa dudi khubi muksarani dudi ha mapau du ngahakti mahak ngami ni haiba kauduna hidagi songtharaga mi masa singdugi marakta nokna lauraga sensinki adubu nga phaba sing adugi marakta mi oi kayadi mamit mamai da ten maru masa na panbadagi siba phawba yawraktuna
hi mathakdagi isingda tasinbasu phana yamna yaurami aduga lemhauriba ten maruna palhaudriba mi sing adudi siba kibadagi hi du hondokpa haurami nupa amana ngaikho tama pa wali ibal hai ma nai khoi bu thong cha da mom phamo sida pusinduna awa pham ta halaga ai di hi si hondok le noi le hogera la kera noi thokpo to itu tare le hobodo mitta yamurai ai hoi ipal aisu nupi tara ma thoi koiri bani aisu moi ure imita kanade ai sibiya de law he hi hondo horosi mayam moi sama mukti mapau gi hi do hondok pa haukhre isinglomda adubu phajare somdadi mapau do mana mi masa masa do phana batana bada mi masa masa singaduna ten maru masa masa lising ama muk panduna isinga kangphal ga taina bada longna taraga leiri mapau do pari do mapau gi mathabak ta karaga apik pa ikhoisu nai da bani khango asoba mi sa nangi leifamda thuna hanjakho natrabadi na thoi mangani totona asoba mi si sibu maline mabuk si sorondene ha asoba mi si sireba moige ningthau samasa na piga chilei masaga sanaba thang asangba kaktrum pairaga ningthau do sensilei kaidoreba ish sidi mi asoba ni na ningthau gi masana pi rajkumari na sidi asoba mi ni ipa is sibuta pari na hatpa oidoira mani mana hatpa oidoini ngai khoibem paliba ten maruse lising amamungni pari matom tana kapatin di oido mandibo ado isa no pisi irang di masidi ba ado kaidorake ipa mana di asoba mi asigi mathakta tongliba natro mayam do mapa masana ngangnariba ado yenglaga nokli pari do rajkumari da yenglaga mathauna yam leinaga kamdau sige do de ining thau chauraba mi si kadai de phungani as ma ha lubagi mi aso wasingna lan amuk taraktana tu orani ai khoida kari gi ta ga dori bano ining thau ai khoi gi su ai khoi bungakpa ising gi sa lei kaino numit yung biman sa maya maraktagi nupi amana laurai kari gi ga dori bano ining thau asuk yamba phataba mi sing se tangkhai amadi ising da siduna tawraga leire aduga khara amana loina senkhre makhoi singse kana na hatpano aikhoi na hatpana training thau onthok na machin kalli da nupi se moi singa do amaga wari sari ngai da yamna lapna mapauna tongno pa hijaw ado ising iyai da pok launa tekhibagi ahobu makhol ama apipa mi singduna khangta taki moi mayam duna ising ipak lomda yengkhibada hijaw du khorang hairi banga adubu senariba numit yung biman ba sagi mamaiduna hi du kan duna thugai ba oiramle hi du tongliba mi singdu law dana isingda songthanabagi makholsu moi mayam na lapna tai moi mayam da saduna hi thudek padu yenglaga pari do rajkumari gi manakta lepaga sa se khorang hairi banga kanglup asigi ahanba chadanawdani rajkumari mahak chahi lising ahum hena hinglaba matung nga dagi sa ulakhibani aduga hi korino igi khutse ing lawina pari do magi khutta yengtharubada rajkumari gi khuttu pari da paisilapa oiramle wari do hayeng asikpa mapham amadasu famna libiyu ko ibung ningthau do rajkumari gi nakanda lepna sa aduna hi thugai badu yenglaga ai di karimata ude ko ta de ko ai mitang ban hena phare haujikansi mayam asiba mijau phumnaba kom tawbada wana banida una khara tawraga mai thadokhrasido ha mapau amadi magi higi kangbu sibagi pauduna chingkhudi nga yonbadi lairadana chak chaba phau kawkhai mayumdagi mapan thokhidre magi chauraba kaithelda lakhidaba namit masing phana yamle mapau gi chauraba hi halakhidaba amadi asiba mi khara atopa nga phaba singi in hunbada yaurapagi kiraba pauna chingkhogi chauraba kaithel khundak la siba namit masing phana yami aduga atopa nga phaba singdu ipakta kumbagi sang jamada marifutara mangadi hanthare konyang bagi leibak nga tangbagi thodok thokle namit kharani gi matongni mapawgi ngami singi asiba haksang duna maram oiraga tamthiba nga sajau adusu mi taba mafam lomda laknabagi asawu maram ama oirakani haiba konyang na khangbadagi konyang du magi nga phare kunthra duga watanarba matungda nongma iyaida moi kunthra mathoidu hijau du tonglaga konyang na
ताइबंग मिरोल ngang sa adugi mathakta tongduna ai sa aduna fawba akiba pokpa tamthiraba nga adu thiba kumlage isel inausing ta da khura ipal asiba hakchang sing adu su khaurang hairiba nga adugi leifamda loina tawsing khraba male aduna ai tamthiraba nga adu ngamlabadi hatlaga puraki mayam ipalna nang na hi da karaktriba fawba ai khoi hi asida ngaigani konyangba hi asida tha ama chanaba yauri nupa amana angakpa ni ko inaw konyang na haki na tikna yai ase ising erolnungda leiba sa amabu wari saba ngamba amadi marup phawba oiba ngamba haibase na hak lai ni ko konyang tanjadu da mirol ngangba sado isingdagi moigi hidugi manakta jom launa phawgalei aduga hi mathakta dak launa chongkhalaklaga adudi kumnaba tawrasira konyang ba athubada kumnaba tawrasi numit yungmi manbisa aigi ming khaurang haina adum kaubiraklo ibungo konyang ba mayam do ingangak na sadu da yenglaga nokli ipalna kumnaba tawro konyang ba thinthaba tawrano aikhoina na hakpu ngairamgani hoi ipal adudi ipu khaurang ai nangonda tongba yaradra tonglo yare konyang do sadu da tongkhali adudi tonglabanina isingda kumlasiko konyang ba yarani kumbiro ipu konyang du sadu gi manangal aduda tonglaga isingda chongthakre moi anina chongthakiba mafam adu kongol chauna karaga lehawi mi mayam da su hi mathaktagi moi anina irupaga chatkhiba isingi mami aduda yenglaga lehawi namik kun mangani gi matungni konyang du ising erolnungda onthokna chaw sanglaba samanba asiba nga jaw ama thauri amana yalaga khaurang hairiba sa aduda tonglaga magi hijaw tamna nga du chinglaga purakba ising erolnungda leiriba nga sing aduna lapna uri